Mundu ekarande gwaka woro. Jarane. Jarane. Za. Imuntu Mungu ya yutwane tuona ngikweni. Try to understand me. Nijoona nyena ngwekete kizungu. With a nuogisi. Tukalikana na kukizungu. Twamana hivyo noti wawezi kingiki. Ena mana kizungu. Numezi kizungu. Uti wawezi kingiki. What's your mundo? Ai, ndozia. Ko ndozia. Wazewara. Wazewara. Ngaragu. Ngaragu de hoya go. Ngaragu de hoya go. Ohoro. Ohoro. Ngaragu de hoya go. Ohoro. Kavro. Ngaragu de hoya go. Ohoro. Aya kaka. Ngaragu de hoya go. Ohoro. Ngaragu de hoya go. Ohoro. Ngaragundi oya waworo. Ai no, we muranga no yena wakoma. We muranga we wakoma. Na digu wa muranga ni ko. Kwa kangata. Kwa kangata. Wakangata we wakoma. Ndi kangata ngaragundi oya waworo. Kangata kira kulia. Epo ni veje tatu ira wakate. Okamuyara. Ngaragungi oya waworo. Okaga moto ni abiarie. Mondo na abiarie. Ni abiarie. Ai gate, ai toto ate wai gate. Ngaragungi oya waworo. Moto ni ahe irio. Mondo na abiarie. Ni abiarie. Toto ai ngaragungi hoya gohoro. Ugo gutire kindu agitwira. Onaki. Gutire kindu agitwira. Ni. Onaki. Itararikana. Ngaragu. Thina wake ni ngaragu. Mzee kama hizi sasa nini akiko na niraga. Na ndio inamutumia wake kwa lawe ngaragu ndio. Yes. Mutumia wa mama. Mutumia ngara mungi wa waho. Mutumia tongo dinaga ko mabar bakanyandaro. Kame mwabi kanyandaro mukambe okulwe. Mumete ba moka kimwendada. Mutumia akazonge hata. Ngara kunde wa wahoro. Ambe dina wake ni ngara kunde. Ambe gede. Ambe harie. Ambe. Jogu angekwe. Mnatuambia nini nyinyi? Kama tutabia hata mnatuambia nini? Haya ngaya twazima ikindo kenge mezi. Moyo gato dinendu mulanga. Moyo gato sabatu tulikuwa kwa deputy governor. Ndana nyoro. Nena kwa kasagua. Kasagua tulisibu ni mkibeti chake. Mkibeti chake kasagua karibu sana. Niende muono kujisoni mwathani na ngoro yako ni njega ni there ire anyutire na oru na nie ndenda kumuria tiri mwaimako mwoka gwika atia na murenda ki na kungo muma mwatiga atia acungwe ni mutumia ngara kungi oya wahoro. Ati mwathani agoshe. Abana bado ngaragu.